Utackleishwa kahle in a proper manner. Yes, so then angithi purpose ukuthi kuqaqeka izinto, kusizakala abantu. Ah, vele siqala, bhuti. Yes. Vele siqala. Balance right. Hayi, right, yeah, right, baba. Siyabingelela igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Igama lami ke ngu-ST wakwaDlamini, umntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe egameni likaJesu. Yiyo ke le ishow yabazalwane, njengoba ngihlezi ngi-emphasize ngithi uma ukholwa umzalwane sendaweni right kakhulu. Noma ke noma ngaba ukholwa ke kodwa uwumuntu nje uphila, uyayithola ezinye zezinto ezikhulunywa la orelate-ayo nawe kuzona as umuntu nje nomhlali wasemzansi. So ke siyabonga kakhulu, bafowethu. Thank you so much. I really appreciate you for tuning in, and as I've said, my name is ST Dlamini. We are here to touch on other subject with umfundisi uNtuli, njengoba benilokhu kade nimbona lana for different topics, sharing his journey of life, his journey of faith. So ke I believe that most of you are revived and encouraged, so thank you so much for that. And if it is your first time here, don't forget to even share this and even subscribe, and so that you become one of our members and miss not any of our uploads. So thank you so much. Next to me again, I'm with umfundisi uNtuli, man of God. Oh, praise the Lord, praise the Lord. Ninjani kwena? Siphilile, baba, siyambonga uJesu. Njani nina? No, ngomusa. Praise the Lord, praise the Lord. Ngiyabulisa nasemakhaya ngegama elinamandla, ngegama lika Jesu Kristu, and ungabi estranged when you watch the previous episodes. Some of you will be delivered, some of you will be healed. I didn't want to reveal this during the course of the episodes, but this I know ukuthi sibe sinama testimonies and people who will be telling straight away ukuthi I listened to that episode and I was healed. It is true. He is God. I love that, mfundisi. In Jesus' name. Praise the Lord. I used to tell people that ukuthi mina myself, one of the things that makes me more peculiar than any other platforms. Mina, this is not just content creation. Mina, this is ministry. Praise the Lord. I Praise do the Lord. ministry. I've been doing this for some time. I do ministry. I have people who come to my platform and they share izinto zabo and they impact people like overseas, wherever. Praise the Lord. Praise the Because Lord. this is ministry. Some of us, like as we have mentioned earlier on, some of us, they cannot stand in front of people to preach, holding the mic to preach. But sonke we sibizelwe Of course. ekuthenini ukuthi Of course. senze umsebenzi kaNkulunkulu. Of course. I believe ukuthi ke mina this is my way. This is my ministry to touch people's Praise the Lord. lives. I Praise the Lord. touched so many people's lives. Praise God. Like ezweni lonke. I've touched so many Praise the people's Lord. lives That's through true. this That's platform. very true. So Yes. we thank God for even for you, mfundisi, for coming to this platform. Praise the Lord. Praise the Lord. Siyambonga uNkulunkulu. Sizokhuluma nge-African spiritualism. Yes. Before we get there, cela ungene emlonyeni. One day, right? We will walk with you. We will walk with you. We will walk. The Christ Walk movement. Yeah, we will walk with you. One day you will lead a soul in receiving Christ. Eish. We will invite you kuma one workshop or two to masikhuluma ngale workshops. We're going to make you the finest to win a soul. Finest. It's not just ordinary workshops, and finest, quickest also, without the waste of time. Yeah, so I can't wait for that day. Yes, Christ Walk is the ngesintu uhambo lwenkosi. Uhambo lwenkosi. Yeah, so ngikwi Uhambo TV, lwempilo. Yeah, uhambo lwempilo. So it cannot happen ukuthi ungahambi. One day you will walk, you will do the Christ Walk. By the way, uhambo luyaqhubeka. But definitely, glory to Jesus. Glory to Jesus. Yes. I'm sorry ukungena emlonyeni. No problem. Ungaqhubeka, baba. The journey still continues. Praise the Njengoba Lord. seshilo, bafowethu, this year impela we are believing God for more ekuthenini ziningi izinto ezizokwenzeka. Lasemkholwa kakhulu uNkulunkulu, bazalwane nani lapho akekho umuntu obizelwe just ukuhlala. No, it can't. Akekho No, obizelwe ukuhlala. that's disrespect. Ukuthunya umntwana eshop ayothenga, hamba ukuthengela shukela, hamba uthenga ama-buns, hamba uthenga ukuthi athathe imali. Hlale phansi. They are filled with the Holy Spirit of God. They are given spiritual gifts. They will be asked. And nale ndaba kudala khona iy'nceke zezithi, hawu, hayi, mina ngizongena nabantwana bami, sisho step sithi. Hayi, no. One person will appear before the Lord. Yeah, so that ungabi njengale 70 tree eyakhishelwa ngaphandle, and la akhishelwe khona kwaba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. That's hell, yes. Yeah, so then it's true. I love those words. It's true, we need to work. The church needs to stand up. The church needs to take its rightful position. You do know ukuthi enye izinye zezinto ezenzeka emiphakathini, it's just that the church is displaced. The church is the light of the world, the salt of the world. So nje ubona manje abantu kaningi, asisho kabi, but kunama challenges amaningi ayenzakala laphana kuma communities, yeah, nabantwana bethu, ne-youth, nabantu abakhulile, na wonke lama situations lawo. The church lifana nabantu abamile, ibona bayi-solution, ilona ibandla solution. Solution is salvation, people to meet Christ, because Satan uyazenzela laphana and ujabula uyafa njengoba livalelene lapho kwi-closet ibandla. Jabula uyafa uSathane namadimoni bayadanasa, labenza umathanda wabo. And then nakhona, yes, and nakhona uNkulunkulu is saying, "But I've died for you. Laba abantu engingabanakile, I was crucified for them." Yes, and who are you? Ngasho isihlalo sobukhosi, wena uhlulwe ukushiya isihlalo seplastic enkonzweni. Eish, eish. What are you trying to be? Are you trying to be better than Christ? Hayi, Nkosi yami. Kunama-document ayi-two, mawuthinta leyo ndaba, kunama-document ayi-two. The other document, both of these documents ngayibona zehla uNkulunkulu on another vision. Athi uNkulunkulu will write these things, and then zaba zoomed, and then I wrote everything that was there. And lawo ma-documents, many leaders bawarecivile lawo ma-documents. I think ma-platforms sizokusendela wena on WhatsApp and then uwashare nabangcwele, bawabone those two documents. Madala eyokuqala ilethi, "Pastors, bishops and all of you better than Jesus," right? Yeah, that document ayikuyona ingqondo yomuntu leyana. I was shown that document. Bese kuba khona nenye document egot to do ne-Heritage Day, sizoyithinta. I think njengoba singele topic namhlanje, but sizoyithinta i-Heritage Day in the church, right? Yeah, and sengikhakhela ukuthi vele siyithinte, but it's fine. Solida umoya. Solida umoya, solida umoya, yes, yeah, solida umoya. It's true. Kulungile baba, you can continue. Yes, ngiyazi ukuthi mfundisi, njengoba siphila sila eMzansi, khona wakwathi kunezinto esizenza eziyimkhuba, nezinye izinto ezenziwayo eziyisintu, njalo njalo. Kodwa ke ngiyafisa ukuthi singene kule ye-African spiritualism. Mathiwa sikhuluma nge-African spiritualism, sikhuluma ngani kahle kahle? Yes, that's wonderful. That's a very important question. When we speak about African spiritualism, right? I once said kwenye episode ukuthi we must be careful ukuthi as we watch the episodes and, all right, we must grow. We must learn. Asibukeli nje ukuthi sithe ngibonile, hey, utheni ubani, utheni. That's a degrading of your own mind. You must grow. I don't think it is growing to only ukukhuluma ukuthi, hey, ngimzwile la muntu uthe kwenze ukuthi, hayi, ngimkholwa lento engikhona. No, there is things that you must as well but learn one or two things kwizinto that have been shared. Now, when we talk about African spiritualism, I will prefer ukuthi we take this from the root, ukuthi ma ezinye izinto ukuthi understand kahle, we need to go to where they started or where they come from. Then we will get it right. Fana noma kusolve a problem. Kaningi masolve a problem, masabantu kaningi siyaye sibuke le problem esuke isikhona. Hey, lento le, right? But in most instances it's very important that we see ukuthi, because kwesinye isikhathi sisuke sibiza i-problem, but sisuke sikhuluma nge-aphula silikhe esihlahleni, silisolve, sithi, hayi, hey, hayi, si right, my it's done. Sisishiyile isihlahla sama-apple, isihlahla sikhona. Eish. Hayi, kufanele sisakhe lesihlahla lesi, sesisakhe isihlahla. Alright, hayi yabo, manje seku-right, siwashiyile, but ama-roots sekuqhuma ngelinye ilanga. Yeah, so we rather go down there ukuthi ngempela kwenzakaleni, right? Abasisasho into yokuthi please, asibeni free with a knowledge ne understanding. Abantu abagogodile mhlawumbe kumazinga athize okufunda, historians, philosophers, learned and even theologians and diplomats and all right, before sibale labantu, sibe careful. Ayikuthi into mayikhulunywa umuntu odumile i right. I like that. Kuyenzakala umuntu odumile kanti akasizakalanga into ethize, but udumile. Ashaye era nje enkulu. Udumile. Eish. Hawu, wafu wonke wesizwe sishaya singene kwi-era, wafu wonke kuthiwa umbonile ubani ukuthi hayi nampela ngoba udumile. Hayi la e-South Africa kuphela, all over the world. You must be careful nje ukuthi kuyenzakala umuntu odumile. Ake ngilinganise mhlambe ngomdlali webhola, right? Ngingadlala ibhola sometimes, long time, okanye ngumuntu oculayo. I'm born with musicians, ngenzela ukuthi nabantu abaculayo nabadlala amabhola bangayithathi personal. Yeah, good, my brothers, they all sing, they all sing. I was the only one who couldn't sing. They tried. Ngiyakhumbula ngimncane bethi, "Sing from here," right? "Don't smoke it too." They tried. Now kuyenzakala kumuntu uthi mhlawumbe umdlalo noma umculo noma nje any other thing mhlawumbe asuke yenze, any other career, avele aphumelele with that. Now mayiphumelela with that ngampela, vele adume, shaya igoli laphana kwi-penalty, washaya i-penalty, sawina, celebrate cup, baduma, kwayiwa kwi-Africa Cup, kwadlalwa, waduma, kwayiwa kwi-international football, kwathathwa amaklabhu, waduma, avele abe famous. Hayi, kodwa uthola ukuthi ukuduma kumuntu akuchazi ukuthi uqeqeshekile. Kuyenzakala nofundile, kuyenzakala ulithole khona umehluko phakathi kokufunda nokufundiseka. That is why kwesinye isikhathi uthola ukuthi omunye umuntu enze i-blunder bese kuthiwa, "Hawu, ewummeli pho, angaze akukhulume kanje noma angaze enze into eso ewukuthi nokuthi." For learned person, we respect that, but it doesn't mean. Now when it comes to all those people, we respect. Now I speak foot with respect to all those people, but it is true. In the Bible, ila isithola khona umsuka womuntu. There is teachings. Njengoba ngisho ukuthi kwesinye isikhathi institution can teach. Kuye kwangithusa ngoba nasey'koleni ngathi iyafundiswa kancane kubantwana, ngisazi khona i-subject eyenziwayo where abantu bafundisa ukuthi umuntu wadabuka emfeneni. Yes, kuthiwa hayi, sasiyimfene, sadevelopa i-evolution and then from anthropoid apes, right? And long time ago, nami ngingakazi some other things, I went to another museum where, yabona lapho kwakumele ngikholwe ngempela ukuthi that is true, where I saw i-anthropoid ape engathi mhlophe ne-anthropoid ape engathi dark, and the teaching there was that abantu abamhlophe bavela kule anthropoid ape, abamnyama. And it's a big museum in the world, very, very big. You can go to Google those, bazokutshela ukuthi ngangikuphi. So now usuyayibonela ukuthi hayi bo, ngangikuphi emhlabeni, uyibona leyo museum kuphela enadet. Now it looks very much fitting, but again, the Bible has been proven ukuthi all the details ezilaphana ziyahambisana nesikhathi nemilando ebhaliwe, even kings ezilaphana nekwenzakala kwezikhathi khona. Nabathi hayi, manje lama record kwakukudala. Let me tell you this: before uAbraham was called by God, ubaba Abraham, before ubaba Abraham was called by God, kunenkosi eyayibusa. This king was the king of Babylon, shuthi o Nebuchadnezzar and all that, umkhulu wabo. Yeah, ukhokho wabo, right? Le nkosi le igama layo kwaku King Murawuri, right? This king. Was the king of Persia, the Babylonian kingdom. This king reigned 500 years before Abraham abizwa uNkulunkulu. 500 years. But the records of the laws of the king, King Murawuri, were discovered by laba abagubha umlando. Meaning 500 years before uNkulunkulu abiza ubaba Abraham, kwase kuvele kubhalwa. And ama records ayeba kept. So now who are you then ozothi hayi, lithathwa lelo record, bayihlanganisele lento, ayikho lento abayiBhayibheli? No, that is not true. And on the other side, be free in your mind. Well, I would stereotype as such, but have an open mind. Why are you afraid to understand a new knowledge that has been given to you? Why are you also taking arms against the Bible that you haven't studied the Bible? Kwesinye isikhathi you're taking arms against the Bible because you were taught in a wrong institution where they were teaching not the truth about the reality of God. So nje, I will urge all of the, as I've said, historians, people who've studied cultures and all that kind of thing, to come down and take it easy. Don't be afraid. Don't be threatened to learn a new thing. Don't be threatened. Fana change. Fana change. Many people in the world, they lose or they do not achieve the things that they're supposed to achieve because they fear. They are caught by the fear of change. Do you know ukuthi abanye aba-accept iBhayibheli ngoba bayesaba? Yes. Yeah. Abanye, they walk with Jan van Riebeeck. Khona enye episode la ngingathinta khona indaba ukuthi uJan van Riebeeck bathi bona babhala iBhayibheli. So wonke umuntu eAfrika othi iBhayibheli labhalwa belungu uhamba nabo uJan van Riebeeck because babeqamba amanga. Now let's go to the Bible. The Bible, kunento umlando kusho ukuthi in the Bible you also got the history of a human being, because it is only in the Bible where we found the history of a creation of a human being. Namanye ama beliefs and religions and all the kind of thing ezenzakalayo all over in different parts of the world, they refer to Genesis. Yes, ukuthi uNkulunkulu wadala umuntu manje, kodwa thina sibelieve kaso. But uNkulunkulu uyena owadala, but thina sibelieve so ngoba sobani and all the kind of thing. So now masiya back to creation. We go to our ancestors. Adam and Eve are our ancestors. In actual fact, Adam and Eve is an ancestor of all people. And igama elithi ancestor is only just a language. Kufana nomuntu mayethi abantu abadala noma abantu ababephila kudala noma abantu abangasekho. Ulimi. Ulimi nje lelo. It got nothing, it is not connected to any spirit. Ulimi. Abantu kwezindawo kuthiwa abantu bakudala, kuthiwa abantu asebahamba emhlabeni. Our ancestors. By the way, leli gama lithi ancestors igama elakhiwa amagama ayi-2 esiLatin. Amagama lawa, elokuqala lithi ante, elesi-2 lithi sedere. Igama elithi ancestor. Angithi ukuthi igama elithi ancestor i-English. Hayi ukuthi imimoya. No, igama elisho abantu asebahamba emhlabeni, ancestors. Right? Yeah. Now, leli gama ke ante sedere is a Latin word, right? Okuthathelwe kulona leli gama elithi ancestor in English. Leli gama leli u-ante uchaza ukuthi before. Sedere uchaza ukuthi go. Right? So ama Latin abantu basal ama Latinians ayethi wona those who go before us. Laba babehamba emhlabeni before thina. Yeah, so it's only just a language. Igama elithi ancestor. Now, when our ancestors, Adam and Eve, because ngenzela ukuthi mangithi ancestors, bese ucabanga ukuthi hey, ngilapha ngihamba kuyophahla kubona Adam no Eve, no, it's just igama, language. Right. So now, when our ancestors, Adam and Eve, why ngithi Adam and Eve is our ancestors? All nations in the whole world, They are traced back to Adam and Eve. All of them. All races, tribes, skin color, all over. Now, uNkulunkulu uyabadala uthi busani la niphile nidle everything. Usethi uNkulunkulu kunezihlahla kodwa eziyi-2 la ensimini. Lezi zihlahla please ningazidli. And then sonke siyazi emakhaya udaba lolwaziwayo, and then kwafika uSathane in the form of a snake. Wathi uSathane, hayi, njengoba ethi ningadli, usaba ukuthi nizofana naye uNkulunkulu, right? Kuyingozi ungabe nalo lwazi. U-Adam no-Eva, before uNkulunkulu abadale, uthi uNkulunkulu asenze abantu ngomfanekiso we, asenze umuntu ngomfanekiso wethu, asifuze. They were already like God. Have dominion. Yes, so uSathane uyakwazi ukukurobha ngento nayo athi awunayo. They were already like God, but maybe befika uSathane uthi, hayi, manje usaba ukuthi nizofana naye. USathane knew this tree. USathane can imagine first time mayisibona lesihlahla, wathi mayisibheka some nqamla ngovalo, because the tree was more spiritual than just an ordinary tree. Ngeke ingabi spiritual lesihlahla kuyisihlahla esidecide life and death now and forever. Eish. Ngeke singabi spiritual. Eish. So uSathane mayidlula la ensimini ubesibona lesihlahla, right? Now nali ke iphutha elenzakalayo. Lesihlahla kwakuyisihlahla sokwazi okubi nokuhle, so it was the tree of judgment. It was not the tree of knowledge. Okay. Tree of judgment. It was not the tree, yes, it was tree, sorry. It was not the tree of wisdom. It was the tree of judgment. Even knowledge, ngoba angithi knowledge phela hayi ukuthi knowledge i confined ekwazini okuhle nokubi. I knowledge got a lot to do with growing, with understanding things, all right? Yes, and the knowledge and the wisdom they connect. But this tree was not the tree of wisdom, was the tree of knowing, of the knowledge of these two things. Hayi ukuthi was the tree of all the knowledge. It was the tree of the knowledge of good and evil. So now, make kwakhulunywa nge-good and evil, kukhulunywa nge-judgment. Isecaleni lapho okumele khona kutholakale all right no wrong, agwetshwe lo munye, omunye aphumelele angagwetshwa. Secaleni la. Kona ukuhlakanipha. So now the devil will pass by and see this tree. Mayisibona lesihlahla uSathane sasimphazamisa. Why? Emhlabeni wonke at that time, he was the only one omele judgment, or under judgment. He was the only one creature under judgment, Satan. He was already under judgment. So that is why mayidlule bona lesihlahla besiphazamisa umphefumulo wakhe. Right. The other day mayidlula ubona Adam and Eve. Right. Mayibona uAdam and Eve uyabheka uSathane uthi, "Ey, ubona isimanga." Uyababuka labantu laba ukuthi lesakhiwo lesi akusona sala emhlabeni. Asenze umuntu ngomfanekiso wethu, asifuze. USathane engakabi uSathane. Right? Because abanye baba naleya question ukuthi wavelaphi kanjani? uNkulunkulu wamdalelani uSathane? NoNkulunkulu wenza iphutha. And sibe careful labantu, singabajoin kakhulu labantu aba pointing fingers to God and trying to accuse and trying to find i fault kuNkulunkulu. Be very careful. He is a righteous God. Akalenzi iphutha, akakaze alenze, akanaphutha. Sibagade labo bantu labo. Right? And singabajoin. Kaningi sibajoin ngokusuke kwasathi kwabantu abadumile noma kwabantu abafamous noma kwabantu abanezinye izinto zabo and all that. So now but I believe nabo they will be helped at a certain time. uSathane before simbize ngoSathane, he was one of the angels in heaven. My creator. Naye wadalwa is one of the angels. Ezulwini kulalezi ingelosi ezibizwa ngama archangels, lezi eziphakeme kakhulu kunezinye. Amongst them khona bo Michael, Angel Michael and Angel Gabriel. So the devil, uSathane, sorry, Lucifer was one of them. And then esezulwini ke aphakanyelwe impakamo ke leyo. We'll talk about that another day. Athi naye ngabe uNkulunkulu, edidwe indlela edalwe ngayo and all that. And then uNkulunkulu ngoba khona bathi akamnikezwanga i-chance, nawo bamnika i-chance uSathane. Wamkhuza uNkulunkulu uSathane, Lucifer, lengakabe uSathane, hayi no, lento evuka ngaphakathi kwena ungayivumeli, right? And then ke he became rebellious and then what, no, nami ngaphatha, nami ngingaba uNkulunkulu. No nje kusho ukuthi wavukelwe i-chaos Satan, and then uyaxoshwa ke ezulwini. And mayexoshwa ezulwini, careful there, akaxoshwa uNkulunkulu. uNkulunkulu akekho kwi-level kaSatan. uNkulunkulu wa-instruct ingelosi Michael, "Take this thing and throw it out there." Hayi ukuthi uNkulunkulu wasukuma esihlalweni sobukhosi, wasukuma uNkulunkulu wathi, "Hey wena, hayi, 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 no, Satan is too small compared to God." uNkulunkulu told Michael, Angel Michael, to take the devil out, and wazama ukuzabalaza uSatan, and then he was thrown down. But ngasikhathi ehleselwa phansi emhlabeni, uNkulunkulu unezinto ayikhulumayo, uthi uNkulunkulu, "Sengikwakhele vele isiziba somlilo lapho la ngizokujikijela khona wena nalaba," because ngaleso sikhathi ethi angaphatha, he started recruiting other angels in heaven. Yes, and then sadly they were so hooked. He was good in speech and all that, uNkulunkulu indlela emdale ngayo. So ke zathatheka lezi. So mayexoshwa ke ezulwini, wehla nalezo ingelosi ke lezo, right? Mabehla ke, uNkulunkulu uthi, "Senginakhele vele isiziba somlilo," and bahlwithwa amandla, right? Now ingelosi ke mayidalwa, ayidalwanga njengomuntu. uNkulunkulu wathi kube khona ingelosi, but ingelosi can take many different forms. Why? In line nomsebenzi ezowenza. Ingathunywa anywhere. Remember khona enye episode sometimes ago la engike ngachaza khona i-meaning yegama elithi ingelosi, ukuthi ingelosi messenger. So maye messenger, la athunywa khona makukuthi kumele athathe enye form so that abe understood, abe understandeke better, ingelosi izovela in that form. Makuthi kufanele ivele umuntu, ingene la yomunye ubhuti, ufake igqoke letsha, sibingelele, so that sizo understand afuneka ingene injalo. Kwezinye indawo iyavela ingelosi isilwane esithize noma indiza. Remember khona Prophet Ezekiel ubonisa ingelosi ukuthi ngapha ubuso bayo babubebhubesi, ngapha ubuso bayo, inyawo zayo zazinamavili and all that. So ingelosi can take any form in line nomsebenzi eyowenza. Now let us then go back ke laphana in the Garden of Eden. Now sexoshiwe kuSathane. Mayixoshwa uSathane, and uSathane uxoshwa uAdam noEva baka uNkulunkulu akakabadali laphana, right time before them. Now masebekhona, kuseyafika uSathane mayihamba. Ingakho ke manje kwazi ukubona ukuthi yo into zasezulwini akuyona into esimukubona ukuthi sibasemhlabeni laba, right? The likeness of God, uyazi kanjani? He was once in heaven. Now mayebona ke uSathane useya approacha ke. Now mayikhuluma kuSathane la, ukhuluma noEve, uthi uSathane, "Hayi, njengoba lesihlahla kuthiwa ngingasidli, usaba ukuthi nizofana naye." Naye into uba bengayazi uAdam and Eve, lapha kulesa sihlahla there was a hidden title deed kulesa sihlahla. As much as lesa sihlahla they bona babesibuka njengezihlahla zonke, ama fruit akhona la, kodwa lesi kuthiwa bangasidli. Lesa sihlahla bona babesibuka kuyisihlahla, but isihlahla sasi more spiritual. But ngesimanga sokunga, njengoba ngisho nje ukuthi kusemqoka ukuchazeleka izinto, ikhathalele i-understanding, ifune musukulisana nolwazi. Nakhona futhi is an act of cowardness ukulwisana nolwazi. Now the father of cowardness is the devil. Why uSathane ubaba ukwesaba? Ngalesikhathi exoshwe ezulwini, uthi uNkulunkulu, "Sengiwakhele vele isiziba somlilo." So mayehla akana sure, njengoba ewa ewela emhlabeni, uzofika ubuye phakathi emlilweni, wayengena sure. So he was caught by great fear. So ubaba ukwesaba Satan. uSathane is a creature, kuma creatures wonke emhlabeni uSathane is the most fearful creature. Asikho isidalwa esinovalo njengoSathane. Ma lithi iBhayibheli uyazulazula, ungalenzi iphutha, ungacabanga ukuthi uyavakasha, uyacruisa, ubatheke elokishini, ushaye round. Akashayi round, akahlaliseki, akakwazi ukuphumula kanakho. Nama ifika ke la, ufika uthi ke kulaba ku-Eve, manje lesihlahla nizohlakanipha, this and that. So now u-Adam and Eve, ngokuthi babengachazelekile kahle, bangena to the trap. Mabengena into this trap, they gave the hidden title deed to the devil. I-title deed yani le? Akuyona i-title deed of the Garden of Eden, is the title deed of the whole earth. Akhumbula uNkulunkulu maye ekhuluma nalabo uthi nizobusa, nibuse ngaphezulu kwazo zonke izinto nezinhlanzi nasemanzini. Alukho ulwandle la. Ulwandle lule, alukho la ensimini ulwandle. Le ulwandle lapha nagcina komhlaba. So now shuthi uNkulunkulu ubanika ini? I-dominion all over the whole world. So umhlaba, at a certain time, i-title deed yomhlaba was in the hands of our ancestors Adam and Eve. Babephethe title deed of the whole world. So mabevuma ukudla lesihlahla lesi babengazi, they gave over the rights of the world to the devil. Sathane mayithatha this right same time waba mabedla lesihlahla, bathatha istatus sakhe uSathane. They stood to be judged because this tree is the tree of judgment. Kwangisona isihlahla sokuhlakanipha. Mangikulalela, shuthi ngamanye amagama, masikhuluma nge-African spiritualism, sikhuluma ngemvelaphi yomuntu. Yes, now bheka ke African spiritualism. Now Satan mayithatha over la in the world, you got seven continents, and then Satan wahlala namadimoni, bahlukaniselana kumhlaba. Ekuqaleni babekhona emhlabeni, but bengakhona ukuhlukaniselana umhlaba because i-right yomhlaba was in our ancestors Adam and Eve. Adam and Eve bebaniki right yomhlaba, bahlukaniselana kumhlaba. Kwaba khona ke idimoni elithatha icontinent ethize, kwaba khona idimoni elithatha icontinent ethize. So all seven continents got amadimoni aphethwe yiwo. So nayo futhi, not in a bad manner, i-Asia, there is a demon eliphethe i-Asia, right? Because angithi Satan sethathile phela umhlaba, thathile, thathile deed. So unikeza ama right hand man wakhe nezithenjwa zakhe ukuthi zimgadele umsebenzi. So umsebenzi wakhe phela wonke umhlaba manje. So there was also idemon eli-assignwe for a continent of Africa. Hayi Africa kuphela, the whole world, i-title deed was robbed. So ubani laba manje abaphethe umhlaba? Because lesa sihlahla, I said, was more spiritual than isihlahla esicabanga ukuthi ordinary. So now umhlaba bobele ezandleni zani? Zemimoya, the evil spirits led by the devil himself. Okahle, uma sithi African spiritualism, akukhulunywa ngento yase-Afrika kuphela, into nje The whole world. The whole world. The whole world was taken, the right yomhlaba. Ingakho noJesu mesefika athi the prince of this world, because the title deed wayitshontsha lapha uSathane from Adam and Eve. That is why ngithi silalele kahle nje and take it easy. This is knowledge and as atake akekho athekwayo, akekho lwiswayo and all that. Now bheka. Meaning now zonke izinto ke zabe seyihlelwa ke emhlabeni, zayihlelwa in the jaws of the devil. All the rulerships ezabakhona emhlabeni namakhosi aphatha. Kwenye episode ke ngathinta le ndaba, I don't know kube ngishare in lapho ukusindiswa kwami, ngathinta le ndaba ukuthi bonke abantu bazalelwe lapha kwi will of the devil. So bazalelwe esibayeni sikaSathane. So zonke ke izinto eziconcerning umhlaba wonke, they were set lapha esibayeni sikaSathane. So wonke umuntu emhlabeni wonke, hayi Africa kuphela, right? The things were then established kuma jaws, kwimihlathi kaSathane, right? Now let's then try and fast forward. In the Bible we are told umuntu baya baningi abantu, kufika isikhathi sika Noah, kufika isikhathi sama floods and all that, bese lithi iBhayibheli kwakukhona nama Nephilim and ingelosi ezazinobudlelwane nabantu and all that kind of thing. And then those zase zivele zinegunya over umuntu, The demons of that time. Zase zinegunya, zazikwazi. Alright, nayo enye into eyenzakalile laphana ma uAdam and Eve kwenzakala that lokhuzana. So the whole earth became the first colony. So the first colonist, the first, yes, the whole world was colonized by the devil, first colonist. Now nayo i-danger eyenzakala: when the devil colonized the world, he also colonized the mind of people. He had an access. Time before, he did not have access, wayekhuluma nje from their distance. But when Adam and Eve bevuma ukuthi hayi, kulungile, siyasidla isithelo, sorry, their minds were also taken by the devil in a manner that uSathane une right yokwenzani, yokwenza in and out, because nabo sebama subjects wakhe uSathane. So the whole world was first colonized by the devil. That's the first colonist that colonized the world. It's going to make our life easier. Bangichaza ke uSathane ukuthi he became the first colonist. Now their minds were also colonized, their minds. And kunento esethi ke yenzakalayo, ngeke sidlule singayidistinganga. It's a long subject. Babanqunuke laba, sidluleni lapha quickly. Babanqunuke laba. Now mabe banqunu, kusho ukuthi manje sigade ngidlula kule ngoba iyakhulunywa kakhulu manje in many platforms and in ya debate. Iyangimangaza ama debate abazalwane ukuthi hayi, akunankinga, umuntu angayigqokela noma kanjani, ngeke sigqokise kogogo thina nani, akoniqgokisa kogogo, ngekho umuntu ozogqokisa kogogo, right? But ukuba nqunu komuntu, kwesidalo somuntu, is a celebration of the victory of the first colony that was done by the devil to our ancestors Adam and Eve. So wonke umuntu ongagqokile emhlabeni ugubha lokakhunyulwa kokhokho bethu. Remember, mabeqeda ukudla lezasithelo, but bayibheka, bathothi basegqokile. So now nakubona abantu nje emhlabeni, right, I will encourage you avoid ukungagqoki nangale ukuthi babazalwane, because ukungagqoki in the history of a human being, it only comes there when the whole world was colonized by the devil. And then ukhokho bethu bahle baba inhlekisa, izilwane zasibabuza, hawu, kanti banjeni bengagqokile and all that, right? And that time bagijima ke, basiyazi, bazama ukuvimba ke ngamahlamvu and all that. So everything in the whole world that got to do with nakedness, it got to do with the joy of the devil. Angangabi aware lo ongagqokile, but I pray in the mighty name of Jesus that they watch this video so that they may be helped. Sometimes you cry with your own things ukuthi azenzakali kahle. You find sometimes you just miss the mark, you're just celebrating the wrong person, or you are celebrated by evil spirits, and it does not benefit you, because even nakubona, not anybody, even nobaba, kuyadinga ubaba ahlonipheke naye, yeah, and nabo mama futhi kuyadinga ukuthi bahlonipheke nabo. I was talking to another young persons. All right, well, we will talk about the youth another time. They're very important. They're very, very important. Yeah, they're very important. They're the future. They are so special to us. We will talk about them. And now, the whole world lived under that situation. The whole world. Now came the floods. uNkulunkulu abantu bonke bangene under judgment, and then kusala ifamily kaNoah. And then ifamily kaNoah was eight of them. Noah namadodana akhe and all that. In chapter 10, I also encourage the historians, because manje angithi siyazi ukuthi iBhayibheli alibhalwa ngabelungu and sesiyazi ukuthi liyiqiniso. So I encourage now nama historians and the learned abekade bethi liyi-fake that they must go and study and read. It's free, just read through. And cishe ngathi even in the book we got a special I think they must read Genesis, so la encwadini as well, right? Yes, yeah. The learned, mhlambe mabenqena ukuphatha iBhayibheli first, kuzobasiza le Genesis. There's many things. Yeah, there's a special tribute that uNkulunkulu athi we must pay special tribute, yeah, to Genesis. Yeah, so it's going to make it easier. You put this Genesis, so la uzoku-orientate even to understand the whole Bible. Right, yes, sengiyasho nje to those other people mhlambe bathanda umlando, philosophers and atheists and all that, yeah, so that noma be-criticize, bekhuluma ngeBhayibheli, bakhuluma ngento abayaziyo. Bangakhulumi ukubona umuntu oyigwala noma umuntu oyi-failure. Makudlala igame, i-striker must throw igoli, but ah, hayi, bengiyishaya, yabona, penalty bengizishaya, makuthiwa kuthatha kunikezeni, it's that easy, masilapha phakathi. So ke Ongayazi. Yeah, come inside, be free, come inside, don't be afraid. Now laphana ke makudlula ama floods, what I'm sorry, uNoah uyaphila nomndeni wakhe. There is the son, one of the youngest son, uNoah ngelinye ilanga lisho iBhayibheli weqiwa ama grapes, iwine lameqa, right? Yes, angithi like umdala phela umuntu esikhuluma ngaye, ngeke bese sithi waye, hayi, ngeke futhi lameqa nje lokhuzana iwayini, and then walala etendeni lakhe, kwa leli kahle kade egqokile, ngesimanga sokuthi kweqiwe iwayini, waphenyeka, right? Ma kungena into enye yemadodana akhe, iyangena, ifike, iyamhleka, iphume, yenza ijoke ngaphandle, right? So now usuyabona ke manje ukuthi this is a man of God, a servant of God, okhulume noNkulunkulu wakho umkhumbi lo muntu wazana noNkulunkulu lo. So this young man uyamhleka ngokuthi vele ubaba wakhe, but it also teaches us ukuthi don't laugh at your parent, don't laugh, respect your parents. In actual fact, iBhayibheli lisho njalo, hlonipha uyihlo nonyoko, zizokwanda iy'nsuku zakho, right? So lezi nsuku ezizokwanda, zizokwanda nama-blessings, yeah, because you've respect. That's the word of God. Hayi ukuthi isintu ukuhlonipha abantu abadala. Yeah, it's the word of God. Now abese ke inceku mayivuka ebusuku, ekuseni, uNoah uthola le report ukuthi, hey man, uHam ukubonile ungagqokile, wenza inhlekisa, right? Inceku yakhuluma ngobuhlungu benhliziyo, yakhuluma isiqalekiso phezulu, yathi, "Cursed is Ham." Yes, it cursed is Canaan, right? Inzalo abazozalwa yilo umbone enaked. Cut the long story short, laba abantu abazalwa yilo indodana le, right, bazalwa under icurse. But si understand manje ukuthi njengoba sixoxa, asixoxi ngestory somuntu, sixoxa ngomsebenzi o beyond the story somuntu, because the whole world is in the hands of the spirits. Correct. Hayi ukuthi story nje lesukuthi awahleka ubaba wakhe, but no, it is spiritual. Bheka ukuthi spiritual kanjani ngampela. Izizwe ezizalwa yilo mfana ziyabalwa laphana, zibe ningi. Chapter 10 Genesis, izizwe ezizalwa lo mfana ngampela yazi zavele zabanjani? Azimthandanga uNkulunkulu, zakhonzana zodwa. Ila okwazalwa khona ukukhonza umuntu osehambile emhlabeni. Ukukhonza umuntu osehambile emhlabeni kusona isinto, but kwadabuka kwizizwe ezazizalelwe kwisiqalekiso somfana owayehleka ubaba wakhe enqunu. Oh, into endala kahle kahle. Yes, so now okuchaza ukuthi ukukhonza abantu abangasekho is a fruit of isiqalekiso sokuhlekwa kobuze bomzali wakho. So now, but uyayibona ke le ndaba ukuthi noma ihamba la sibakhulu, ubunqunu bulo buyavela kancane. Yeah, and then zonke ke lezi sizwe leziyana, so now zibe ningi ke lezizwe zikhonzane ke, babekhonzana even besaphila, bathandazana, athi, "Awu wena uNkulunkulu wami, wena ophethe impilo yami," esho kumuntu owayesuke engcono kunaye mhlambe ngemfuyo and all the kind of thing. So lezi zizwe ke zikhulu. To cut the long story short, because siza la eAfrica, lesize khona e-African spiritualism, size la. Now lezi zizwe ke zande ke, bakhulu bele bazalana phela, abantu bayanda ngamagama wamadodana walendodana le. Banda, they occupied le ndawo esiyibiza ngeCanaan today. Nayi ke enye indaba, they occupied le ndawo ebizwa nge-West Asia lapha nabo Palestine, Israel, Palestine. Ba-occupy leyo ndawo leyo, right? Uku-occupy kwabo leyo ndawo, hayi ukuthi kwaku-natural nje, hayi natural, bavele bayo laphana. Leya ndawo is deemed in the whole world as in the circle of the center of the world. As much as the evil spirits and the devil, the world was in their hands, they worked entweni yokuthi labantu laba abaphambane nenceku, laba abaphambane noNoah, abaphila kwisiqalekiso, bashifted to the almost the center of the world, and then they shifted there. Hayi, ngempela ke bakhonza ithixo ke bona ke, bakhonza nabantu abangasekho, babiza nangamadlozi nangamamedium, but mabethandaza bathandaza kulabantu abangasekho. Asikafiki eAfrika. Asikafiki eAfrika. No, sikhuluma ngehistory yomhlaba, the creature umuntu emhlabeni and the colonization eyenzakala in the Garden of Eden. Remember I said that colonization got to do with the mind. Their minds were also colonized. Now Lezi zizwe ke ziyaqhubeka ke ziphile. Kuzona futhi lezi zizwe ila khona okwazalwa khona ukuthi hayi, uma unganikela ngendodana yakho, unikele ngayo kuzibani, uzibani uzokubusisa ngento ethize. Kwezinye ikhathi babekwenza besaphila, athatha umntwana wakhe athi wamupha uzibani in exchange of any other thing. Bashona abanye babantu la, yila kwazalwa khona futhi lento namhlanje la ekhaya kuthiwa ukuthwala. Babanikela abantwana babo, bebanikela kubantu ababe ngasekho. Now nayi kodwa into eyenzakala, I said to you, an angel is able to take any other form. So ngalesa sikhathi uSathane nalezi zingelosi besasezulwini, they were created like that. Mabegxoshwe ezulwini, bahlwithwa amandla nobungelosi, but the features behla nawo. A demon can appear in many different forms. An evil spirit, the devil himself, can appear in many different forms. Namadimoni lawa axoshwa nawo, iBhayibheli, bahlwithwa amandla nobungelosi basezulwini, but ama characteristics, ama features okudalwa kwabo behla nawo. So now uSathane ke lapho is guaranteeing into yokuthi as much as mina ngakhelwe le lake of fire, engingayitholi kahle indaba yayo, nanokuthi i-final throw yami yalapha, because that's the main thing, ukuthi la engizojikijelwa khona for final inini. USathane ke is working ke his way even during those times ukuthi at least ngihambe nabantu. I've already robbed their ancestors. They belong to me labantu, bazalelwe kumina, imina engine-influence kubona and all that. Ukuthi uSathane une-influence kumuntu, ubokubuka umntwana mayizalwe esasemncane mncane nje, akakakwazi nanithathi baba. Nathi siyasho sithi abe ingelosi bandla kosami umntwana. Awu, ingelosi sipho esivela kuNkulunkulu, sipho vele umntwana, it's a gift from God, but ukuthi bese sithi ingelosi sesiyithathe further because akakakwazi nokuthatha baba, kodwa even nokubiza inamba ake kudlule, kodwa umuntu ophuzile agaqaza inhlambe engaka, hayi mambana, thatha some time. Kulula kubona ukufunda izinto ezi opposite to izinto ezifuna uNkulunkulu. Ingakho sithi sihleli kukhona nabavakashi, umncane yena lo ongakwazi nokukhuluma kahle, ah, vele agaqaza enkulu inhlambo phezu kwetafula, ukuze kuthiwa hayibo, uyithathaphi inhlambo engaka? Uyithathaphi lento? Yes, umuntu uconnecta kalula ne colonizer yakhe because the mind is also colonized. The soul and the spirit is also a subject to the devil. Hayi ngefault yalomntwana. But ngephutha elenzakala in the Garden of Eden. Now ke let's fast forward ke, at least sinaleya background leyana ukuthi what had taken place. And then those nations ke zaqala zizodwa to colonize one another. Yes, hayi ukuthi colonization into la eAfrica, hey, ama-colonist basikole, hayi, even sekuyizizwe nje seyigcwele emhlabeni. E-Europe i-colonization yaqala khona. There was who's this man, Gabara, the leader of the Vikings, who colonized most of ilokuzana Europe, and were white guys colonizing other white guys. Why? Because they were born colonize, the blood to colonize others was running in their veins. Hayi ngoba bebebacolonize ngoba bebemnyama. Ithi ngikwenzele i-example ngeRussia. I-Russia was ruled by i-regime okuthiwa i-Tsar regime. Right, that's Tsar, right? Tsar regime, iRussia before ikhululeka. And those guys, amongst them laba amatsar kwakuma-Russians, abanye babo, iningi labo by the way, ecindezele bani? Ama-Russians. Ecindezele ubani? Ama-Russians amanye. That's 1917 revolution, yes, Russia, when they were set free, they were set free from other Russians Becolonizwe amanye amaRussia. In Paris, the first town to be free from a colonization was Paris. The revolution to a Paris revolution, that's earlier, even before Russia. So I think it's 18th century. It's even a bit earlier than that. I stand to be corrected there, is cut, but it is far earlier. I think it's 18th century. The revolution yokuqala leyo in the whole world, yeah, abantu abarevolt against colonization. This Now- thing is way too long, eh? Very. Now let's come quickly ke la eAfrica. Sesi understand manje ukuthi hayi Yeah, man. ukuthi isuka. Yes, futhi hayi ukuthi African spiritual, no, spiritualism that was colonized. The spirits colonized the whole world. And izona ezayishaya igatara ukuthi okay, udansa afuneka dansa abhekele, udansa udansa abhekele. Now when we come here in Africa, nayi ke into ebuhlungu yenzeka eAfrica. Africa, when sebecolonize nabelungu in all Europe and all that, and then balwisana bebanga and all that kind of thing, and then some of them came down to Africa. By the way, Africa futhi ayicolonizwanga abelungu kuphela, because some parts of Africa was colonized by guys abebevela in Arabian countries. That is why sinabantu eAfrica bama-Islams. Now track a back history of how did it happen, but they went through colonization and then their colonists were Muslims. That we'll talk about another day. Now came down here in Africa, so the whole Africa as well, like the whole world. In actual fact, the whole world, let alone ukuthi the whole world was once colonized by the devil. Right, the whole world. But the whole world, umhlaba namhlanje unamazwe ayi 100, 190 something, if I'm not mistaken, 92, 93 countries. Some times ago, I 175. Kulamazwe 175. More than 150 countries in the whole world were once colonized, even in actual fact, more than 160, close to 70 were colonized. Hayi ngoba hayi ukuthi colonization got to do with abantu abamnyama manje, abantu abamnyama and ngalesikhathi colonize lawo mazwe, ama-colonist of that time, they were carrying the Bible. Ingakho manje alifunwa nakwezinye iy'ndawo, countries, some countries in Asia, even today liyi-illegal iBhayibheli khona, because ama-colonizer ayiqamba amanga ngalo iBhayibheli, abuser. They were fighting against the Bible. That was the act of the devil. He knew ukuthi uzo-achievani. He knew ukuthi in future khona bazolizonda. And laba bazolizonda ngeke bahlangane noNkulunkulu nezinto uNkulunkulu ayikhulumayo. And then when we come here to all right. Now, emuhle kuNkulunkulu wangenzela lo musa to travel countries. Mangifika kwamanye amazwe bengeyena umfundisi, remember? Yeah. Mangifika kwamanye amazwe ngifike kwenziwa izinto ezizenzayo nathi. Ngathi mina, Hey, no, this one is Africa. This one, you stole this from Africa. This is our culture. But hi, this, oh, our ancestors." I remember I got a friend from Australia. He said to me, "No, this is Australian. This is Australian. Yeah, this is our own thing. Our ancestors, long time ago." Babala iminyaka eminingi kabi, eminingi kabi kunezizwe zala eSADC ukuthi ayisivele yenziwa lento. Bayahlaba nabo, bahlabela abangasekho, benza imiqombothi, kuhluka nje izinto ey'ncane. Bahamba bayohlola nako-Asia, in China, some parts of China, izangoma ehlala emgaqweni. Yeah, hayi ukuthi isintu ukuhlola nezangoma, no, i-belief nje khona in some parts of the world, khona abantu abakholwa ukuthi abantu abangasekho baseduze kaNkulunkulu. So now when you study the African spiritualism, will always go and lead you to ancestors, abantu abangasekho, that we got a business to do with them. Hayi ngoba kukwala e-Africa. That is why last time I spoke about Greek spiritualism, Asian spiritualism, all these continents. Manje mhlawumbe ufundisa usibhaze kancane ngama-activities wayo Yes. awala ikakhulukazi e-Afrika. La, yes, la ikakhulu Africa, right. Angithi okay, okuningi kubizwa ngesintu. Yeah, kuthiwa kaningi kuthiwa isintu, like kuthiwa izinto zokhokho bethu and all the kind of thing. Okuningi kubizwa ngesintu. Khona ke futhi lokhu kwama secrets sigade. Imikhuba ijule kakhulu. Kuthiwa yakunemikhuba ejule kakhulu. Alright, before sifika lapho, ngalesikhathi ama colonies efika la eAfrica. Shocking, shocking. Some of the things esithi izinto zesintu nezinto zabantu bakithi, some of them zafika nama-colonist, zaba zafundiswa okhokho bethu. Nina ngoba uNkulunkulu nimnyama, uNkulunkulu umhlophe, umlungu, nina ezinye izinto ani-qualify, nina ni-qualify ukwenza this and this and that. Remember ukuthi base bantsarelwa amazwe, base ama-subjects of ama-colonist. Okhokho bethu. Some of the things, angisho zonke, but some of them, ziningi futhi, some of them esithi isintu nezibizwa ngesintu, izinto ezafike za-imposwa ama-colonist over the lives of our ancestors that time mangitsarwa amazwe. Remember, kwase kuyibona phela baphethe ama-colonist and ayine-experience yezinto, and one thing they wanted to make sure, they said, as we colonize them, we must make sure ukuthi they stand against God in everything that they do. They believe ukuthi asisoze saba free. That was the deepest mission of theirs. And then they worshipped kuyona lento tuthasha ama-Christmas nama zizalwa lapho laphana, zigijima behla nazo in different countries of the world, the worship of the idols and goddess and all those things. We will go in them, even the Easters, we will go in those things. Now, that is why ngithi i-loaded and manje masingayikhatha izoshiya ama-questions nakubantu emakhaya, ishiye nama-debates angenasidingo. Ingakho mina ngithanda ukuthi mhlawumbe mfundisi, but uyilande kahle, uyilanda la esuka khona, weza nayo. Cabanga ukuthi izobe unfair uma singayenzanga part 2 wayo, sesingena kakhulukazi la eAfrica. Oh yes, that's good, that's good. I agree to that, but Right, kanjalo sesingena kuya la. Exactly, sesigijima la kwi-grassroots, sigijima la emgaqweni, kwenzakalani la eminyango, kwenzakalani emakhaya nje, bade sisemakhaya nje izinto. Yes, I think that i-part two yethu izoqala from there, because at least manje sesine-background and ngiyambonga uNkulunkulu, ngangicomplaina ngempela. Remember that time mangitravela the world, ngangingazazi izinto engizazi manje and I was not a pastor, so ngangiye ngiyi-arguishe le nto, ngibuye ngibaxoxele bafethu ekhaya ukuthi, "Hey bafa, yazi le ndaba le, ngifikele abantu laba bathi le nto le into yabo bayayenza and it's like this and this." Hluka nje izintonyana ey'ncane, right? Sizoya-ke kuma-practices nama-details. Ngizokunikeza ama-details kwezinye izizwe engiwabone live bezenza, right, nokuthi ahluka kanjani kuma-details esiwenza thina la in Africa, calling it our own and all that. So I agree, uthembakele uNkulunkulu, kwi-part two we will then deal with that. Yo. Yes. Yeah ne. Bazalwane bami, siyabonga kakhulu lapha emakhaya. Ngithemba ukuthi khona enizwile. Umfundisi udecide ukuthi angayikho phezulu, ayilandele ejuleni kwayo. Ngicabanga ukuthi it's going to be very much interesting ke manje uma sewuyilalele. Mawukuthi wena mhlawumbe uzobe usuza part 2 wayo le, I would recommend ukuthi uqale ngawo lo part 1. Praise the Lord. Ukuze uzoba ne full understanding ngayo lento besikhuluma ngayo la namhlanje. Maybe mfundisi, your last words, ebese sikudedela. Ngiyazi ukuthi maningi ama commitment. Yes. My last words will be that please make sure that you do not move away from God. Yes. The plans of God for believers, even the lost, are so very much wonderful. They're very, very great. So remain in the Lord in everything that you do. Spend time in prayer, right? Yes, spend time in prayer. And don't be afraid. Kuwona wonke ama-challenges onawo noma. Difficulties and problems and all that. Know it. Noma kwenzakalani ukuthi amongst people abakhulekelayo, we also pray for you. Sinomfundisi Makiba. We spend so much time in prayer. We spend so much time in prayer, and then we also pray for you. And we are open, please. If you feel that usithinte for to find out certain things and to invite us come for any reason, we are free. Asibone lebefundisi aba expensive nalabo bangatholakali nalabo bathola ubani kuphela. No, we looking forward to help as much as we can. We love all of you, and may God bless and open doors for you and fulfill the desires of your heart in the mighty name of Jesus. Thank you so much, Mfundisi. Amen. So much for coming. Bazobami, siyabonga kakhulu. And then mhla ka 29 March, 139 Victoria Embankment lapha eDurban, Durban Central, sobe silapho ke, sizokhuleka lapho ke, ungakhohlwa, from 10 a.m. till late sobe silapho ke. Full details are coming. So nje siyabonga kakhulu, bazalo bami, asibonane khona nalapha eThekwini. But for now, cela ukuthi siyivalele le episode, sibonane kwi-episode elandelayo. uNkulunkulu anibusise nonke lapha emakhaya. God bless you. Amen. Praise the Lord. Oh, hayi. Siyabonga, siyabonga. Yes.